los kuv mas nkag siab tias thaum xub thawj kuv saib kuv xav tias yog vim cas qhov teeb meem nyab tsis tiag, qhov teeb meem nyab tsis tiag ua cas lawv ho muab cov Hmoob ntawd khi cab, muab tus poj niam thawb ntaus zoo ntawd na yom. Kuv ntseeg tau tias peb sawv daws hauv no pom tag, nag hmo wb pom na, kuv twb muaj qhov share los thiab. Ces thib no kuv yuav los hais ib qho rau peb cov Hmoob uas nyob rau sab Nyab Laj teb na, uas nej txiav txim siab mus ntseeg txoj kev cai tshiab, txoj kev Vajtswv es mus tshawj, es nej mus txiav txim siab mus ntseeg txoj kev mus cai tshiab tam sim no na, ok. Kuv hais li no rau peb tsoom Hmoob es los mus txiav txim siab mus ntseeg kev cai tshiab na. Kuv hais rau nej hais tias qhov no yog kev xav ntawm kuv xwb, yog hais tias kuv hais tsis yog no los peb muab tso cia mus nrog huab nrog cua xwb. Ho yog tias kuv hais li no es yog qhov twg yog qhov tsim nyog yuav khawv, yuav khawv no los nej khaws tseg coj mus xav na, ok. Peb tsoom Hmoob uas coj kev cai tshiab nej yeej paub hais tias nyob rau nej lub teb chaws txoj cai nruj. Ok, nyob zoo dua ib zaug ntxiv thiab. Puas tas kuv tsis hais qhov no vim rau qhov tias kuv tsis xav muab los cuam tshuam ua ib qho ua ib ke. Nag hmo na kuv twb pw lawm, tiam sis mas kuv ho los mus saib tau ib qho video es hais txog peb cov Hmoob nyob Nyab Laj teb na, uas kuv pom lawv khi cov Hmoob, lawv xuas lawv khi lawv xuas luag cab cov neeg uas nyob rau tim Nyab Laj teb. Kuv muab saib mus saib los kuv mas nkag siab tias thaum xub thawj kuv saib kuv xav tias yog vim cas qhov teeb meem nyab tsis tiag, qhov teeb meem nyab tsis tiag ua cas lawv ho muab cov Hmoob ntawd khi cab, muab tus poj niam thawb ntaus zoo ntawd na yom. Kuv ntseeg tau tias peb sawv daws hauv no pom tag, nag hmo wb pom na, kuv twb muaj qhov share los thiab. Ces thib no kuv yuav los hais ib qho rau peb cov Hmoob uas nyob rau sab Nyab Laj teb na, uas nej txiav txim siab mus ntseeg txoj kev cai tshiab, txoj kev Vajtswv es mus tshawj, es nej mus txiav txim siab mus ntseeg txoj kev mus cai tshiab tam sim no na, ok. Kuv hais li no rau peb tsoom Hmoob es los mus txiav txim siab mus ntseeg kev cai tshiab na. Kuv hais rau nej hais tias qhov no yog kev xav ntawm kuv xwb, yog hais tias kuv hais tsis yog no los peb muab tso cia mus nrog huab nrog cua xwb. Ho yog tias kuv hais li no es yog qhov twg yog qhov tsim nyog yuav khawv no los nej khaws tseg coj mus xav na, ok. Peb tsoom Hmoob uas coj kev cai tshiab nej yeej paub hais tias nyob rau nej lub teb chaws txoj cai nruj. Nej paub hais tias txoj kev cai nej mus ntseeg rau txoj kev cai tshiab tam sim no mus ntseeg Vajtswv na, yog nyob rau Nyab Laj teb lawv tseem muaj txoj cai nruj nruj los mus khoo nej na, ok. Twb tsis yog tus Nyab Laj los yog tus neeg sab nraud, yog peb yus cov kwv tij, yus cov kwv cov tij xwb na, ok. Yus cov Hmoob xwb na, lawv twb tsis nyiam, yeej muaj ntau ntau tus zoo li ntawd. Ces kuv xav qhia ib qho tswv yim rau nej uas nej yuav tsis raug kev tsim txom. Kuv qhov no yog qhov kev xav ntawm kuv uas kuv xav hais tias kom nej yuav tau protect nej na, poob kas nej na, tiv thaiv nej hais tias nej yuav ua li cas es thiaj li nej yuav tsis raug kev tsim txom. Thaum nej raug txoj kev tsim txom tam sim ntawd lawv muab khi ncaws ntiab nej tawm, leej twg los pab tsis tau nej tam sim ntawd rau nej na, ok. Ces kuv hais ib qho no rau nej, txoj kev ntseeg, koj ntseeg tau rau hauv koj lub siab. Txoj kev ntseeg koj tsis tas yuav mus qhia tawm rau zej zog, ok. Koj tsis tas yuav hais tias kuv ntseeg lawm ces kuv yuav mus ua, thaum nej txom nyem raug ntiab tawm, raug ncaws, raug ntaus, tsis muaj leej twg nrog nej mob nqaij. Nej yog tus raug mob nqaij na, ok. Nej yog tus raug lawv muab nej ntaus tsim txom. Nej yog tus neeg mob nqaij. Nej yuav tsum tau paub tiv thaiv nej tus kheej hais tias yog luag tsis nyiam txoj kev cai tshiab no lawm no ces nej yuav tau ua twj ywm, ntseeg rau hauv yus lub siab, ntseeg rau hauv yus lub hlwb, ntseeg rau tom vaj tom tsev, ntseeg rau tom vaj tom tsev na. Txog lub caij koj yuav teev hawm, ib as thiv no muaj ob hnub rau koj teev hawm li cas tau. Hnub vas thiv koj tseem tsis mus teev hawm rau tom tsev teev hawm los kav liam, tiam sis koj cov niam txiv tub nyuag los koom ib qho ua ke thov ntuj, los thov caug thov Vajtswv, thov ntuj ua ke tas li ntawd xwb. Koj tsis tas yuav mus show off rau, tsis tas yuav mus qhia rau neeg ntiaj teb, qhia rau tus kwv tij neej tsa hais tias kuv lawb dab lawm, kuv ntseeg Vajtswv, vim rau qhov qhov ntawd yog ib qho cai uas lawv txwv na. Ces qhov no yog ib yam uas koj yuav tau mus ua ib qho zais tseg na. Thaum koj raug kev tsim txom na, kuv hais ncaj qha dawb paug na, tseem nej yuav xav li cas los kav liam na. Thaum lawv muab koj ncaws koj ntaus, Vajtswv Yexus tsis nqis los tiv thaiv koj tus qws tam sim ntawd. Lawv yeej, koj yeej paub hais tias txoj cai nyob rau koj lub teb chaws na ntawd na, nws yuav tiv thaiv tsis tau koj tam sim ntawd, tsis muaj leej twg pab tau koj tam sim ntawd na. So, koj yuav tau paub koj tus kheej hais tias koj yuav tau teev hawm ntawm koj tus kheej, koj tau ntseeg hauv koj lub siab, ntseeg hauv koj lub hlwb xwb zoo txaus lawm. Koj tsis txhob mus hais rau ub rau no. Koj xav tias koj mus hais tawm, mus qhuab hais tawm Vajtswv txoj lus ces koj mag tsim txom cas los kav liam. Nws tsis yog li ntawd. Koj yog tus mag lawv muab ntaus, muab tsim, muab ncaws. Tsis muaj leej twg los pab tau koj lub sij hawm ntawd na. Thaum laib tuaj yuav tua koj ces koj khiav xwb, tsis yog koj yuav txhos caug rau thov Vajtswv yuav tsis nqis los pab koj tam sim ntawd na. Yog koj tsis khiav kom dim koj txoj sia ces koj tuag xwb na. Es peb cov Hmoob nyob rau sab ntuj qub qab na, kuv pom ib co nyob rau sab teb chaws Nplog thiab, tej lub zos txoj kev cai ntawd tseem kheej khav heev, tseem ruj heev. Nej yuav tau tsum saib nej lub zej lub zog, nej txoj cai ntawm luag txoj kod mais ntawm nej lub zej lub zog na, es nej thiaj tsis raug tsim txom na. Thaum nej raug tsim txom li ntawd, neeg nqis tsis tau los pab nej na na. Neeg nqis tsis tau, tam sim ntawd teb chaws Amelikas no tus neeg ntseeg Vajtswv Amelikas dab tsi los lawv nqis tsis tau los pab nej vim rau qhov lawv lub txoj cai ntawm lub teb lub chaw zoo li ntawd lawm na, ok. So txij no los tod yog nej pom na, nco ntsoov, tsis txhob muab yus siab mus ntseeg vwm vwm es mus mag ntaus dawb dawb mob laug tag. Lawv muab yus ntaus nqaij nroog ntshav nrog ntog tsheej teeg, khi yus cab zoo nkaus li tus dev. Txhob cia lawv ua li ntawd rau yus. Ntseeg rau koj lub paj hlwb, ntseeg rau koj lub siab, kev ntseeg ntawm koj ua kev zoo xwb. Tsis tas koj yuav mus teev hawm tas li, yog koj muaj ib txoj kev ntseeg uas koj ua neeg zoo lawm ces koj yuav tau zoo xwb na, ok. Kuv tsis pom hais tias tej zaum lawv puas los hais no rau koj, tiam sis kuv los hais raws li kuv txoj kev pom uas txoj kev kuv hlub tshua nej cov uas mag ntaus laij tawm mus nyob ntug zej ntug zos ua txom txom nyem na. Thov na. Tiam sis nws tsis zoo li yav ntuj puag thaum ub es nej tseem mus sacrifice, nej yuav mus ntseeg es tias muab nej ntaus tuag rau ntawd na, ok. Nws tsis zoo li ntawd na. History, history xwb na, dab neeg puag thaum ub xwb na. Es yog vim ces koj yuav muab koj txoj kev ntseeg ntawd los ntseeg tas rho es cia lawv muab koj tsuj, muab koj ntaus, muab koj ncaws es neeg los pab tsis tau koj na. Nyob twj ywm, koj ntseeg rau koj lub siab, koj ntseeg koj tsis mus ua txoj kev, tseem mus tsis coj kev cai qub, tsis mus ua dab ua qhua lawm xwb. Kwv tij muaj noj muaj haus li cas los koj yeej mus koom lawv. Koj tsis txhob tias, o, kuv lawv dab lawm, kuv noj tsis tau qhov no, kuv ua tsis tau qhov no. Tsuas koj tsis mus noj, koj tsis noj los koj tias, o, kuv muaj mob, kuv tsis xis neej es kuv noj tsis tau. Li no yog ib qho kev uas yuav cawm dim koj na, ok. Yog koj noj tsis tau qhov ntawd los koj tias kuv muaj mob, zoo nkaus kuv tsis tshua xis neej es kuv noj nrog nej noj tsis tau. Es tsis txhob tias kuv lawv dab lawm na, kuv tsis kam tuaj li no. Thov nej yuav tsum zam nej tus qws, zam lawv lub nrig, zam tus ncaws taw, zam txoj hlua voj hlua lawv muab koj khi mus rau ub rau no. Kuv pom nej txom nyem os. Kuv pom cov Hmoob uas ua li no kuv lub siab mas mob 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 hais tias, ua cas twb tsis yog lwm haiv neeg tuaj, ua cas tseem yog koj tus kwv tus tij thiab na, es tseem yuav ua li no ntxiv rau nej thiab na. Txaus peb cov Hmoob na, thov nej ua lub siab dawb siab zoo thiab. Txawm lawv ntseeg li cas los cia lawv kev ntseeg ntawm lawv, es tsuas lawv tsis niaj hnub tuaj tsim txom yus xwb ces yus cia lawv nyob lawv thiab. Ho yog nej tseem xav tias nej lub siab tseem ti nqaim es tso tsis tau mus li ntawd los, peb ua neeg nyob, peb tsuas coj tus nyuj mus cob rau lub pas dej xwb, peb yuam tsis tau tus nyuj hauv cov dej ntawd. Es kuv thov nej cov uas rho qws ntaus lawm na, rov qab los xav zoo zoo, rov qab los thim xav. Tej zaum cov zoo li no hais ces sawv daws yuav chim chim siab, tiam sis mas tus neeg uas raug ncaws raug ntaus ntawd los nws tsis txawj zam nws lub txim thiab, nws tsis txawj zam nws tus qws, tsis txawj zam nws qhov kev mag ncaws thiab ces nws thiaj li mag li ntawd. Es txij no tod na, txij no lawm tod, ces nej paub zam hais tias nej yuav ua li cas. Nej paub kev ntseeg no ntseeg rau nej lub siab, ntseeg ua tus neeg zoo, ntseeg rau ntawm nej lub hlwb xwb es txhob mus ntseeg qhia qhia hais tias ua Vaj Lug Kub hais no hais tias kuv yog ib tug neeg ntseeg lawm ces kuv yuav mus tshaj tawm zaum no, kuv yuav mus hais li no, vim rau qhov lawv tsis tau muab tso txoj kev dav rau nej ua na. Tsis muaj leej twg los ntaus thawj es los pab cawm dim nej na. Nej lub teb chaws tseem yog lub teb chaws uas lawv tseem coj kev txawj nruj nruj txog txoj kev ntseeg Vajtswv. Es kuv thov nej yoog raws txoj cai, es yuav ntseeg los ntseeg rau hauv yus lub siab, ntseeg rau hauv yus lub vaj lub tsev. Es tsis txhob mus ntseeg ua lwj ua liam, es txhob mus ntseeg mus tawm qhia rau neeg ntiaj teb es zam yus lus qw, zam yus txoj kev tuag na, ok. Tsis muaj ib tug twg tuag es kuv hello kuv nyob saum ntuj ceeb tsheej ib zaug na, ok. Tsis muaj ib tug tias kuv tuag es mus nyob, o, nyob zoo, hnub no mas kuv los poob rau dab teb mas kuv yuav tuag li os. Tsis muaj ib tug tias kuv nyob saum ntuj ceeb tsheej tam sim no mas tau zoo tsis tau zoo os. Tsis muaj li na, ok. Kev ntuj ceeb tsheej nyob rau koj lub hlwb, ntuj ceeb tsheej nyob rau koj lub siab. Kuv hais li no tej zaum yuav tsis tshua txaus siab rau lwm tus neeg ntseeg, tiam sis qhov no yog kev ntseeg ntawm kuv xwb. Kev xav ntawm kuv, kuv yog ib tug me nyuam yug los tsev neeg ntseeg thiab. Tiam sis yog hais tias koj ntseeg ntuj lawm koj tsis ua kev zoo, koj niaj hnub mus tub sab tub nyiag koj yeej tsis tau kev zoo thiab. Txawm koj tsis tau mus ntseeg Vajtswv los yog koj ib tug neeg dawb huv, koj ntseeg kev cai dab tsi los koj yog tus neeg dawb huv, koj ua neeg siab zoo, ces koj yeej tau kev zoo tas nrho. Es nej paub hais tias txoj cai nyob nej lub teb chaws nruj nruj ces nej txhob ntseeg, nej txhob mus ua tawm tawm rau tom tej. Es kuv hais no xwb, nyob zoo rau nej cov Hmoob Nyab Laj na, es nyob zoo rau nej thiab txawj sib hlub mog peb Hmoob. Yus txhob ua tus heev heev, yus ua tus heev heev, tej zaum lawv tias yus heev heev lawv ntshai yus ua no tiam sis teb chaws yuav thuam yuav cem. Kuv pom hais tias tej tug neeg raug ncaws raug ntaus ntxim hlub tshaj plaws, tus me nyuam yaus los tseem mag ntaus tib si thiab, cov me nyuam coj mus txom nyem nrog nej tib si thiab. Es thov nej sib hlub thiab es ua siab loj siab dav. Yog peb Hmoob muaj ib lub teb chaws thiab peb Hmoob haj yam yuav tsis pub leej twg tuaj tsuj hlo li. That's right. Zoo ib yam teb chaws no na. Yog kuv qhov av lawm ces koj tsuj tsis tau, koj tuaj ces kuv yuav hu tas npluaj muab koj ntes. Nyob teb chaws no lawv yeej ua ntawd thiab. Tiam sis ho muaj ib txoj kev khoo lawm thiab na yom. Ces peb sawv daws thiaj nyob rau lub teb chaws muaj txoj kev ywj pheej. Es yog koj tseem nyob rau lub teb chaws tsis muaj kev ywj pheej ces koj yuav tsum tau follow lawv txoj cai, koj yuav tsum caum lawv txoj cai, koj yuav tsum txhob es lab maj lawv txoj cai na, koj tsis txhob mus dhia dhau lawv txoj cai es koj thiaj tsis mag cuab mag khi, tsis mag ncaws mag ntaus. Es tus ncaws thiab tus ntaus no tseem yog koj tus kwv tus tij thiab. Puas tsim nyog nej yog kwv tij? Puas tsim nyog nej yog neej yog tsav? Puas tsim nyog nej yog ib co, yog peb cov Hmoob tseem muaj ib lub teb chaws ib qho av thiab? Peb haj yam coj nruj tshaj, peb haj yam coj tsiv tshaj, peb haj yam yuav tsis pub leej twg tuaj tsuj, peb haj yam yuav tsis txawj hlub leej twg li. Kuv ntseeg li ntawd xwb, ok. Nyob zoo, peb mam sib ntsib dua na.